Malawi Brief. Asmat Swira amene ndi munthu mmodzi mwa anthu amene amapikisana nawo pa zisankho za utsogoleri wa dziko lino akulongosola mmene maganizo ofuna kukhala president anayambira. Iwowa akuwunikiranso mmene boma la APM likuchitira zinthu zake. Aswira apitiriza kulongosolanso kuti iwowo ndi munthu mmodzi yekhayo amene angaliphule dzikoli ku mavuto amene likukumana nawo. Tamveserani. 2019 ndinayesera ndinatenga mafomu kumeki nitatenga mafomu kumeki a prophet ena amene nawonso amapita kwa TV Joshua komweko amaziwa zoti TV Joshua anena kuti ndikhala president nje ananena kuti mapepa anu mukatenga kumeki mundipase tikupempherereni kuti ulendo wanu ukhale ngati waphwekako. Ulendo kuti mulungu walosera kale kuti ndiotheka ndawo pange soto khale ophweka umene mulungu opanga kale uja eja ndenu munavomera zimenezo. Ineyo basi ndikuti nanga si ndi prophet kumpasa apa tinene kuti senior prophet walosera junior prophet akubweranso ndi zake ndi mukukhulupiranso junior prophet. eti ine kumpasa junior prophet. Okay, fitirizani. Ndangobwera kusalima kwa manima kala uplanta. Ndiye anachoka nawo mapepa pa uplanta yako kupita nawo ku Lilongwe. Natenga pa 3 January ndasainsa uplanta pa 3 January ndasainsa kuchirazo pa 4 January. 4 January nali Friday ali andi bweresani. Kwa basa anatenga pa 4 January po nawo ku uplanta ya. Anazandi bwezera pa 21 January. Ndiye nera kupeleka mapepara awa pa 6 February. Ndasainsa maboma awiri woka pa maboma 28. Asa maboma 26. Asa maboma 26. Ulosi nkusokonekera pamenepo. Kuti ndiende kuchoka ku Nsanje kukafika ku Chitipa, kuchoka ku Mangochi, kukafika ku Muchinji, masiku anali 10 woka. Zinandivota. Ndinasainisa mafomu maboma okwanira ngati 10 pamodzi ndi awiri ajawa. Nasainisa ina 8. Basi inagomera pamenepo. Naphunza phunzo linaita pamenepo. Phunzo mene naphunzirapo ndakuti chimene mulungu ayankhula pamakhala mayiso ake. Olo ipoza kuchokanso kwa opemphera amini ota prophet monga ini anapana nipangira izi anakupangira na junior prophet ndipo kaya nda prophet idi. Asira mukukayikiraso simati ameneyo kumene kumamona kupita kwa TV Joshua amakapemphera sona ngati mene napitira ini. Asira tili pano mu exclusive interview matipeza kuno ku Chisomo radio station. Sikukwambe Maulosi amenewa mwati mwindi ana okwaneka 7. Kodi anthu akubanja kwanu inu ndi madamu Pulansi anawa Pulansi akumbumba amatha kuamvesesa masomphenya amenewa kapena mumawamvesesa nokha maka ulosi umenewa? Ndakhala ndi kukumana ndizo khoma kwambiri. Ndi anthu ena. Kuphatikiza pa abale anga ena. Amene koma ndikudziwa kuti zokhomazo zili ngati za Yosefe. Yosefe adauza abale katadziwa kuti akuti azakhala msogoleri mfumu. Anayamba kupanga naye nsanje. Kupanga naye maupo. Maupo inali nsanje. Ena kufuna kuti amuphe. Enda liyayi pingo mugulitsa. Mugulitsadi. Zimene mwaka mukumana nazo. Kwambiri, ambiri. Koma umoyo wanu wa siku ndi siku. Mmachita chani Aswira? Moyo wanga wa siku ndi siku ndi wa panopa ndikungopanga business. Business yanji mine?
ya manyumba kugulitsa kapena kupangisa rent. Ndi magulu amanyumba kugulitsa. Okay. Ndi mapanga nali pa business ya zomangamanga. Ndiye inagwa. Kuti ndizipite ku Nigeria ko kutazikana kuti mavuto ako wawa amagaba za mavuto ambiri. Inagwa. Pitizani. Ndiye nyumba imene zinalipo nagulitsa kuti ndiyambeno zomagula kumagulitsa kumagulitsa. Okay. Ndizimene ndikupanga. Kuyang'ana zisankho zimene zinachitika 2025 inu mudapeza mavoti okwanika 1848 nsanje tuchipa ziko lonse zimenezi. Ndikukhulupirira kuti sizabwino kukukumbusani kuti mudapeza mavoti 1848 imene tikhoza kungoyesezera kuti ndi primary ina yake anasukwa pa primary ina yake kuchuluka kwake. Koma timafuna kuziwa komanso omvera khoza kukhala ndi chidwi kuti ndi maphunziro ati amene inu mudatolapo makamaka mu kampeni yonse imene idachitika 2025. Maphunziro akanala akulu kwambiri. Choyamba unali ulendo woyamba 2019 umene sinapangewo. 2020 ndinapanga natenga maboma onse koma ndalama yolipira 2 million inandifuta. 2020. 2025 ndimene ninapangaye nkulipira 10 million kumeki nkuyamba no za campaigns. Chimene ndaphunzira chachikulu kwambiri ndi nkhani ya ndalama. Zinthu zimafuna ndalama osati zapang'ono. Koma ndalama za mpiri kwambiri. Kotero kuti panopa iyayi ndiyenda kukonzekera nditu kuti kandalama ukazakhalepo yochuluka. Chidwi chanu mudakalibe ndi chidwi chofuna mpando umene wa upresident kapena panopa mukufokafokaso choncho? Ndingafoke bwanji chili chifuniro cha Mulungu kuti ndiwombole dziko la Malawi. Awombole dziko la Malawi ndikukhala inuyo. Ndikhale president ineyo. Ndikakhala president Mulungu alowerere mu president wangawo dziko la Malawi lidzuke. Ndipo lidzukatu. Dziko la Malawi lidzadzuka. Amalawi akatikulira ndipo talira azaona kuti kani anali ngati mavuto ajawa anali ngati munthu wa mayi pakati. Koma pano akamapita akamapita kuobereka amakumana ndi zokhoma zambiri. Mavuto ajawa kani timbafuna kubereka Suwira kuti akhale president wathu kuti zinthu zisinthe. Muzadabwa atu anthu azatutumuka. Koma kuyang'ana panopa mudayima ngati independent president. Muli ndi maganizo ofuna kuyambisa chipani kapena chidwi chanu pofuna kukwanisa ulosi umenewu ndi ozayimiranso ngati independent? Ineyo ndiyimanso ngati independent. Ndikhalanso president wa dziko lino pa tikiti ya independent. Osati mukhalanso chifukwa simunakhale waswira koma muzakhala president wa dziko lino pa tikiti ya independent. Ya independent. Inu simukufuna kukhala ndi chipani yayi. Muzipani muli zitopotopo zambiri. Zimene zikhoza kusokoneza ulosi wanu. Ulosi umene unayikidwa kale. Anthu muli zitopotopo zambiri, muli akatangale. President wopangidwa sponsor ndi chipani ayenera kupanga
kutumikira chipani chake. Ndiye potumikira zipani amatumikira anthu aja. Nkona pali zikatangaletu. Ine president wanga sikuzakala wakatangale yayi. Chifukwa ndilo president ndikala president ndizasankha anthu kaya 16 kaya 18 nduna basi. Zakalanso nduna zake zoti ndikuzidziwa kuti amaopa Mulungu awa. Asira mu interview ya lero pamene pa ndikuduleni pang'ono. Mawu amene mwayankhulawa kuti muzakhale ndi nduna zochepa, of course mwanena kuti muzakhale nazo 16 kapena 18. Sino oyamba mwina amangosiyana pochula mafigapo, koma sino oyamba kutchula kuti muzakhale ndi nduna zochepa. Koma pali mawu amene anthu omvera pakadali pano amene akutimva panopa, mawu amene wawa ambiri akuwaziwa. Mawu olankhula kuti anthu andale ndi amodzi. Endi palinso mawu ena amene anthu amalankhula mu Chingerezi kuti politics is a dirty game. Inuyo Aswira mmazisiyanisa bwanji ndi atsogoleri enawa? Si akaye za ulosizo pambali, koma ndifuna pa nkhani ya utsogoleri. Inuyo pa nkhani za ndalezi mukuzisiyanisa bwanji ndi atsogoleri enawa? Ndiyambe ndikunena kuti akamati politics is a dirty game sana amayayi. It's a dirty game. Ndizoona. It's very dirty. Koma dirty ngati mene ililimo, ngati Mulungu ndamene akukuika pamenepo amakuteteza. Anamteteza Davide. Mulungu amathandizira Mulungu. Wondithandizirayo sazalola pange zinyansi zimene zikuchitika. Sazalola ndipange ndale za udete, za uve. Ayi. Ndale za ine zizakhala very clean. Ndipo anthu azazwali kuti munthu uyu Mulungu anamuitanadi. Malawi muno mulachinyamata ochuluka kwambiri, koma achinyamata amenewa satenga nawo gawo muzochitika za utsogoleri wa democracy komanso mundale. Mukuona kuti chimene chimapangisa kuti anyamata amenewa asamakhale ndi chidwi pa utsogoleri wa ndale ndi chani? Ndizijamanena kale kuti akuona kuti ndale ndi business ya uve. Ndiponso ukafuna kuti zinthu zisokonekere kwambiri jamba ndale ngezima sokonekeradi. Ndi amakana kuti kulibe tsogolo tuko. Mundale mulibe tsogolo. Koma ndale za ine akaona kuti koma ndale ndi izi. Ife tipanga tikhala ndi munthu uyu. Kunena ineyo. Azaona phindu la kupanga ndale osati zozikakamiza wekha yayi, zozikapo wekha yayi. Chifukwa kulimbana kutu, kulimbana zisogoleri, mavaisi ndiya president osamvana, zimene zijazo. Ndi mbali imodzi yosonyeza kuti Mulungu kaya nekuti bwachi kaya koma kuti Mulungu sali nawo anthuwa. Anthu eda mbuyomu adalankhulapo kunena kuti ndale sizimene anthu amaona masana. Ndale zimachitika usiku. Zimenezi zimapereka mantha kwa achinyamata. Komanso pali kulankhula kumene anthu amanena kuti ndale ndi zoopsa kwambiri. Maunga amenewa amawakhumudwisa achinyamata ochuluka kuti asamatenge nawo gawo pa zochitika za utsogoleri wabwino komanso zochitika za ndale. Inu Aswira madzulo ano pano pa Chisomo radio station, uthenga amene mukhoza kuwapasa achinyamata amene amachita mantha kuyamba ndale ndotani? Ineyo indikanakhala kuti sinayitanidwe ndi Mulungu sindikanalowa ndale. Ndizoopsadi kwambiri. Sindikanalowa ndale.
koma monga ndanenera kale mujamu kuti ngati mulungu akuyitana amakuteteza nkona nalowa nkona ndilipo mpaka na pano mwina sindikanakhala ndilipo zimene ndakumana nazo sindingafune kuuzani yayi zimene ndakumana kale ndizoonadi aina okhala ndi mantha ndipo mantha awo ali ndi foundation yake. Koma utenga amene ukhoza kuwapata kuti mwina achose mantha amene ukhoza kukhala utenga wanje? Ineyo ndiauza kuti ngati chakufika ni kuntima kuti murowe ndale, ngati chakufika ni muntima ndi mulungu akuyankhulani, ndiye mulungu amene akuyankhulaniyo azakutetezani. Kodi pali zikhulupiriro zambiri zimene Amalawi amamva kunena kuti kangati kundaleku iyayi kumayenda ndithu kanchidwe ka zikhulupiriro zisamba choncho nyanga mbali inayi. Zimenezi aswira mungaikepo mawanje? Mwina amapanga singani kuti sapangayi nanga sizinja zozikakamiza zongofuna kuti ukhale president zofuna pali upresident wosankhidwa ndi mulungu, pali upresident wozikakamiza wekha. Satana umayitana Satana kuti akuthandize zikuyendere. Ineyo ndikuyendera za mulungu, za mankhwalazo, za zitsambazo, za using'angazo mulungu ndi za using'anga zosemphana kwambiri samagwirizana nazo zimenezi. Koma inuyo kumbali yanu mukaliona dziko la Malawi lero lino mukuona kuti zimene inu zimakukhuzani kwambiri ngati nzika ya dziko lino komanso ngati munthu andale ndi zitizo zimene inu zimakuwawani kwambiri kuti izi zikhala ngati dziko sitikuchita bwino? Ndi zambiri. Malawi ndi yowola tu. Malawi ili ngati mphusi zokazoka. Mwachitsanzo ndikamati mphusi zokazoka mwachitsanzo ndingopeka zitsanzo zingapo. Panali zokagula fetereza kubuchara. Kubuchara makula fetereza? Kubuchara? Ndikuti ndiola. Panali amaralisi hotel hii. Mpaka na pano sanatenge ujini kuti ikhale ya anthu ogulitsa mbuma sanaitengebe. Ndalama zinatengedwa kale koma kuti achiperekepe sichikupere inu ndi ndalama nkhani za ndalama zimene za maralisi hotelos 128 billion kuti zili kuti palonena kuza kumene zapita. Ambomawo sakudziwa kuti zili kuti. Ambomawo akuti sakudziwa kuti zili kuti. Ndizoona zimenezo? Zimenezi mukamazimva zimakuwawani kwambiri? Kwambiri. Chifukwa kwambiri zizi dziko silingapite patsogolo ndi mtima umene woyayi. Silingapite patsogolo. Ndi zinthu ziti zimene mukhoza kuliyamikira nalo boma limene lili pano pali boma la Profesa Arthur Peter Mutharika, zimene inu ngati munthu andale kumanso Malawi mukuona kuti apapokha zinthu zikuyenda bwino? Pomulumbiritsa ndinapita komulumbiritsa anayankhula mawu amphamvu kwambiri. Alisinza ikira munthu kumbuyo wakatangale. Sinza muikira kumbuyo zapanga deal ndi munthu wopanga katangale. Zapanga naye ndi ndati uku ndiye kuyankhula tu. Koma zimene zikuchitika zake akukhala ngati akuwapasa nkhongo opanga zakatangalewo akuwapasa nkhongo sakuonako akuona kwina kapena sakuonaso. Zimene zimandowani zimenezo. Zimene zimandowawa ine ndi zimenezozo. Kusonyeza kuti aswira simunga palibe pomwe maona kuti boma lili kuchita bwino mukhoza kuloza kuti apa zikuyenda bwino? Palibe.
mafuta a galimoto ndi awali ma 6000 chakuti pa lita. Chimanga atswira ndale tunde zakulowa ni tunanga kulitu maphunziro aulere ku sekondari zimenezi simungathe kulozako chimanga chidachipa zimenezi simungathe kulozako ino ku sekondari ndama zingati zimene akuti zaulerezo zingati tiziona zinthu mene zinthu ndalama zake ndi zingati ndi angati amene samapita ku sekondari chifukwa chosowa ndalama ndi angati. Panali mabasare kwa amene zingawavuta kwambiri, panali mabasare akoza kulowa pa basarepo basare izo athandiza. Ndi chani chimene chikuvuta kwenikweni ndikuti tu chimanga chakuti kaya chachipa koma chikupezeka kayatu